Croeso, unwaith eto, yn hyfryd cael cwmni'n gilydd a ni yn croesawu, a rhai ymwelwyr gyda ni'n croesawu chi. A mae'n braf yn dweud, felly gwario amser gyda'n gilydd. Fi'n cofio faint o gloch y dawon ni bore yma, ond oedd yn eitha hwyr. Pawb yn siarad yma, ni'n braf, ac ni'n falch o weld i'n gilydd. Gruff sydd yn arwain i eto heno, Gruffudd Jenkins o Llwynhendy, nid Llanelli. Yn hywiro. Ni'n falch iawn o gael y Gruff gyda ni, a ni'n llawenhau bod Duw yn galw dynion ifanc i'r weinidogaeth. A ni'n gweddio i Duw yn arwain y Gruff wrth i fe ddod gwrs coleg i ben yn ystod y flwyddyn yma ac yn arwain i'r dyfodol. Ni'n diolch yn fawr i ti Gruff, yn gweddio bendith ar y gair hyn. Ar ôl yr oedfa, bydd na baned eto, barhau yn y cymdeithas a'n gilydd, ac yn ran yr wythnos, yr unig gyfarfod sydd wythnos yma yw cwrdd gweddi, a bydd ni am gwarter i 8 yn ein tŷ ni, felly croeso cynnes i chi ddod i'r cwrdd gweddi cwarter i 8 nos Fawrth yma. Gyda sy'n nesaf, mi fydd Emyr nôl yn y bore am 10 a hwyr am 5, ac yn ar ôl yr oedfa bore mi fydd na gyfarfod byr o aelodau yn dilyn y cyfarfod. Os ydych chi'n siŵr beth sy'n digwydd am hynny, dych chi weld fi ar y diwedd. Fi'n credu dyna ni, gydwch ni weddio. O Dduwyn Tad, ni'n diolch i ti nawr am ryddid eto i allu dod gyda'n gilydd i daddoli di, ac yn ei gofyn os gweli di fod yn dda arglwydd gadael ni weld rhywfaint mwy o dyfawredd di a dy ogoniad di ac ogoniad Iesu Grist. Ni'n gweddio wrth ni ddarllen dy air di wrth ni ganu'r emynau yma. Bydd ddim yn rhyw rwtîn, ond bydd e'n cyffwrdd a'n meddwl ni ac yn cyffwrdd a'n calonau ni. Ac wrth i'r gair gael ei agor nes ymlaen, ni'n gweddio byddwn ni'n ymwybodol dyw o ti y Duw byw yn siarad yn ei fel unigolion ac fel eglwys. Ni'n gofyn o Dduw, trigarhad wrthym os gwelwn ni fod yn dda, a trwy'r cyfan y bydd enw di ac enw Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu. Clewn ni felly, derbyn ein mawl am diolch am bod ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist. Amen. Fe wnawn ni ddechrau trwy wrando ar air Duw, felly Salm 147. Na i ddarllen y 5 adnod gyntaf. Molwch yr arglwydd, da yw canu mawl i'n Duw ni, oherwydd hyfryd a gweddus yw mawl. Mae'r arglwydd yn adeiladu Jerusalem, a mae'n casglu rhai gwasgaredig Israel. A mae'n iachau'r rhai drylledig o galon, ac yn rhwymo ei doluriau, a mae'n pennu nifer y sêr ac yn rhoi enwau arnynt i gyd. Mawr yw ein harglwydd ni, a chrif o nerth, a mae ei ddoethineb yn ddifesur. Felly, gadewch ni ymateb trwy foli Duw gyda'r emyn cyntaf. Yr rif i fyny nawr. Felly, rhif 59 yn y llyfr atodiad wedyn. Felly, yng Nghrist ei hun, mae'n gobaith i, ef yw fy hael fy nerth fy nghan, mae'n gongl fain, mae'n dir mor gryf, craig yw i mi mewn dŵr a thân. Diolch. Amen.
Daw'r darlleniad hyn o lythyr Paul, lythyr cyntaf Paul at Thessaloniaid a pennod 5. 1 Thessaloniaid pennod 5. Ynglŷn â'r amseroedd a'r prydiau gyfeillion, nid oes arnoch angen i neb ysgrifennu atoch. Oherwydd yr ydych yn gwybod yn iawn mae fel lleidr yn y nos y daw dydd yr arglwydd. Pan fydd pobl yn dweud dyma dangnefedd a diogelwch, dyna'r pryd y daw dinistyr disymwth yn sydyn ar ei gwarthaf fel gwewyr esgor ar wraig feichiog, ac ni fydd dim dianc iddynt. Ond nid ydych chwi gyfeillion mewn tywyllwch, i'r dydd eich goddiweddyd fel lleidr. Pobl y goleuni, pobl y dydd ydych chwi oll. Nid ydym yn perthyn i'r nos nac i'r tywyllwch. Am hynny, rhaid i ni beidio chysgu fel yr helyw, ond bod yn effro a sobor. Y rhai sydd yn cysgu yn y nos y maent yn cysgu, a'r rhai sydd yn meddwi yn y nos y maent yn meddwi. Ond gan ein bod ni'n perthyn i'r dydd, gadewch i ni fod yn sobor, gan wisgo amdano'n ffydd a chariad yn ddwyfroneg a gobaith a chydwriaeth yn helm. Oherwydd nid i ddigofaint y penodol Duw ni, ond i feddi a chydwriaeth drwy ein harglwydd Iesu Grist, hwn a fi farw drosom, mwyn i ni gael byw gydag ef. Pryn bynnag ai yn effro a ei cysgu y byddwn. Am hynny, calonogwch eich gilydd ac adeiladwch pob un ei gilydd, fel yn wir yr ydych yn ei gwneud. Yr ydym yn gofyn i chwi gyfeillion, barchu'r rhai sydd yn llyfurio yn eich plith, yn arweinwyr arnoch yn yr arglwydd ac yn eich cyngori, a synion uchel iawn amdanynt mewn cariad ar gyfrif ei gwaith. Byddwch yn heddychlon yn eich plith eich hunan, ac yr ydym yn eich annog gyfeillion, cyryddwch y segurwyr, cysurwch y gwangalon, cynorthwywch y rhai eiddil, byddwch yn amyneddgar wrth bawb. Gwyliwch na fydd neb yn talu drwg am ddrwg i neb, ond ceisiwch bob amser les eich gilydd a lles pawb. Llawenhewch bob amser, gweddiwch yn ddibaid, ym mhob dim rhowch diolch, oherwydd hyn yw ewyllus Duw yng Nghrist Iesu i chwi. Peidiwch a diffodd yr ysbryd, peidiwch a dirmygu proffwydoliaeth, ond rhowch brawf ar bob peth, a glynwch wrth yr hyn sydd dda. Ymgadwch rhag pob math o ddrygioni, a bydded i Dduw'r tangnefedd ei hun eich sancteiddio chwi yn gyfan gwbl, a chadw eich ysbryd a chenaid a'ch corff yn gwbl iach a difau, hyd ddyfodiad ein harglwydd Iesu Grist. Y mae'r hwn sy'n eich galw yn ffyddlon, ac fe gyflawna ef hyn. Gyfeillion, gweddiwch dros ymninnau, cyfarchwch y cyfeillion i gyd a chysan sanctaidd. Yn enw'r arglwydd, parwch ddarllen y llythyr hwn i'r holl gynulleidfa. Gras ein harglwydd Iesu Grist fyddo gyda chwi. Amen. Felly gadewch i ni nawr droi at yr ail emyn, emyn rhif 15 yn y llyfr, yr atodiad fyr hyn, felly emyn rhif 15. Dyledwyr i ras ydw i fi, am ras cyfamodol mae'n can, a gwisg fy gyfiawnder o'n cylch, nid ofna fi ddyfod o'th flan. Felly emyn rhif 15. Diolch. Amen.
Felly gadewch ni nawr troi at ein harglwydd mewn gweddi. O Dduw, ni'n diolch am y cyfle unwaith eto heddiw i ddod at ein gilydd yn enw Iesu Grist i dyfoli di. Ac ni'n diolch ein bod ni'n gallu yn awr nesau at y orsedd ras yn hyderus, nid yn ein cyfiawnder ni ein hunan, ond yng nghyfiawnder Iesu Grist. Ac o Dduw, ti yw arglwydd, Iahwe, ydwyf, yr hyn ydwyf, yr un tragwyddol, yr un sydd heb ddechrau a heb diwedd, yr unig gwir a bywiol Duw. Ac o Dduw, rwy ti'n gwbl sanctaidd, rwy ti'n sanctaidd, sanctaidd, ac o Dduw, rwy ti'n bir, rwy ti'n berffaith o Dduw. Mae popeth rwy ti yn ei wneud o Dduw, yn bir o Dduw, yn sanctaidd, yn dda ac yn gyfiawn. Ac o Dduw trigarog a graslawn wyt ti, araf i ddigio ac yn llawn ffyddrondeb. Ac o Dduw ti sydd yn heiddi ein holl foliant a'n holl gan. Felly bydd gyda ni yn awr heno wrth i ni dyfoli di. A maddau ni gymaint o weithiau i ni wedi cwympo'n fyr o dyfoli di fel y dylem ni. A maddau ni gymaint o weithiau i ni'n anghofio di. A Dduw, mae hynny yn aml. I ni'n troi ffwrdd ohono ti at bethau'r byd ac yn anghofio di ac yn anghofio dy fab Iesu Grist. Felly maddau ni am wneud hynny ac yn orthwya ni o Dduw i gadw ein llygad arna ti ac ar dy fab Iesu Grist. Ac o Dduw, helpa ni hefyd trwy gymorth dy ras i dyfoli di. I ni sylweddoli bod ein moliant ni yn wan o Dduw. A i ni'n gweddïo, i ni angen dy gymorth di, i dyfoli di, i ddyrchafu dy enw di. Felly helpa ni heno i wneud hynny. Ac hefyd, nid dim ond heno o Dduw, ond trwy gydol yr wythnos, o trwy gydol ein bywydau, byddai ni ddim yn anghofio di ac yn dyfoli di gyda'n holl galon, y holl nerth ac enaid. Ac o Dduw, i ni'n diolch i ti nawr am yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch am y cyfle o allu canu gwirioneddau amdano ef. Yng Nghrist ei hun, mae'n ngobaith i. Ef yw ein Meseia ni, y gwaredwr, ein harglwydd ni. A ni'n diolch ei fod ef o Dduw 2000 o flynyddoedd yn ôl wedi dod gadael nefoedd o'i wirfodd ei hun a gwisgo cnawd, bod e'n 100% a 100% bod e wedi byw bywyd perffaith, byw bywyd cyfiawn iawn yn dy olwg di, a wedyn marw yn ein lle ni ar y groes. Ac o Dduw, ni'n diolch ar y groes, fe nath e talu'r ddyled, roedd ein pechodau ni yn ei heiddi gyda'i werthfawr waed ef. Ac ar ben hynny o Dduw, fel wnaethon ni ganu, i ni wedi cael ein gwisgo a'i gyfiawnder ef. Ni'n diolch man ni, ac oherwydd hynny, ni'n gallu nesau o ti yn hyderus. Ac ni'n diolch i ni, i ti o Dduw, am y ffaith bod Iesu ar y trydydd dydd wedi atgyfodi oddi wrth y meirw yn fuddugoliaethus, bod e wedi concro angau ar bedd, ac i fod ef yn awr wedi esgyn i nef ac ar dy ddeheulaw di yn eiriol dros ni, yn gweddïo dros ni, yn pledio ar ein rhan. Ac o Dduw, ni'n diolch i ti am ei waith ef. Ac hefyd o Dduw, ni'n diolch am dy air sanctaidd. I ni'n diolch i ti fod air di yn fyw ac yn rymus, yr un mor fyw ac yn rymus a oedd e pryd nath gael ei sgrennu lawr, bod e'n fyw ac yn rymus heddiw. Ac oherwydd bod air wedi cael ei anadlu allan o deunau di, dyna pam o Dduw, mae air di yn fyw ac yn rymus. Ac i ni'n diolch ein bod ni yn gallu ymddiried yn llwyr yn air di. I ni'n diolch bod air di yn dangos i ni y ffordd i fod yn iawn
gyda ti, sef trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac hefyd bod air yn dangos i ni y ffordd o fyw sy'n dyblesio di. Felly o ddew ni'n gweddio, bydde ti yn ein cynnwrthio ni nawr i fyw bywydau yn yr arglwydd Iesu Grist sy'n dyblesio di. A helpa ni o ddew, heno nawr, i wrando ar dair di. Helpa ni i fyddhau dair di ac i wneud dy wyllus di. Ac o ddew, i ni'n gweddio, byddwn ni'n trysori dy air di ac yn weithredwyr dy air di. Ac o ddew, i ni'n meddwl nawr am y rhai sy'n methu bod gyda ni heno. I ni'n gweddio am dyfendith di arnyn nhw. Ac hefyd o ddew, ni'n meddwl am yr eglwysi yn yr ardal yma. I ni'n gweddio bydde ti gyda nhw wrth i nhw ddod ynghyd i dyfoli di. Ac ni'n gweddio yr un peth dros yr eglwysi ar draws Cymru ac hefyd ar draws y byd. I ni'n gweddio ddew dros ein brodyr a chwiorydd yn yr eglwysi hynny. Bydde nhw'n tyfu yn ei ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn ei cariad tuag at o ti yn gyntaf ddew ac hefyd tuag at ei gilydd. Felly bydd gyda nhw heddiw ac hefyd o ddew ni'n gweddio bydde ti gyda'r gweinidogion a'r pregethwyr. Bydde ti yn ei cynnwrthwyo nhw trwy dysbryd glân. A bydden nhw'n coeddi dair fel ac y mai. Bydden nhw ddim yn newid ddew, ond yn coeddi dair yn glir heno. Felly bydd gyda nhw hefyd. A ni'n gweddio hefyd dros y rai yn yr ardal yma sydd ddim yn Gristnogion ac hefyd o fewn yr eglwys, yr adeilad. Ni'n gweddio ddew, bydden nhw'n dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist heno. Bydden nhw'n dod i ymddiried ynddo ef. Ac hefyd o ddew ni'n gweddio dros ein brodyr y chwiorydd yn yr eglwys yma. Ni'n gweddio bydden ni hefyd yn pwyso fwy ar yr arglwydd Iesu Grist. Bydden ni ddim yn pwyso ar yr hunan o ddew, ond byddwn ni'n pwyso ar Iesu Grist a'i aberth ef ar y groes dros ni yn unig am ein hachodwriaeth ni. A helpa ni o ddew i garu ein gilydd yn fwy. Helpa ni i garu ein gilydd, nid dim ond gyda geiriau o ddew, ond yn ymarferol. Helpa ni allu wneud hynny o ddew gyda'n gilydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n diolch o ddew, mae ti yw ein noddfa anerth ni, a bod ti'n gymorth parod mewn cyfyngder. Felly o ddew, ni'n gweddio bydde ti gyda ni nawr, a defnyddia ni o ddew, cynorthwya ni gogoniant i ddenw di. Felly bydd yn y canol o ddew, mynad y le yn y canol, tyrd atom ni yn nawr os gweli di yn dda. Ac ni'n gofyn hyn i gyd yn enw ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly fe wnawn ni nawr droi i ganu yr emyn nesaf, sydd yn y llyfr emynau, emyn rhif 466. Sy'n dweud, rwy'n morio tua chartref nef, rhwng tonnau maith rwy'n byw, yn ddyn heb neges dan y sêr, ond mofyn am ei ddew. Felly emyn rhif 466. Diolch. Rhwng tonnau
Yno, i fi mynd i dechrau gyda cwestiwn. Pwy mae'r Cristion, un sy'n ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist nawr, un sy'n ymddiried yn unig ymherson y gwaith Iesu Grist am ei iachawdwriaeth. Pwy mae'r Cristion nawr yn anelu i blesio? Pwy mae'n anelu nawr? Targed yn ceisio ei blesio. Ac wrth gwrs, meddwl nawr am yr Olympics, mae yna gystadleuaeth saethyddiaeth. So meddyliwch mynd i nawr, felly gystadleuaeth bwa saith. A nod pob saethyddwr, gyda pob saith maen nhw'n saethu nawr, yw i daro canol y targed. Dyna beth maen nhw'n anelu i wneud pob tro, pob saith maen nhw'n ceisio taro canol y targed. Wel, pwy nawr mae'r Cristion yn ei fywyd yn anelu i blesio? Cael ateb yw, yn un darganfod hynny yn Caerdydd, yw Duw. Duw. Mae'r Cristion eisiau rhyngu bodd Duw, sef creawdwr yr holl fydysawd. Ac wrth gwrs, mae'n aml yn methu, mae'r Cristion yn aml yn methu, yn cwmpo'n fyr o wneud hynny. Fel mae saethyddwr nawr yn aml yn miso'r targed, yn methu canol y targed. Mae'r Cristion yn methu rhyngu bodd Duw, yn aml yn methu. Ond mae'r Cristion ei fethiannau nawr yn dal ati. Mae Duw dal yng nghanol, dyna'r targed wastad. Mae eisiau plesio Duw. A'r cwestiwn sy'n dilyn hynny, pam? Pam bod y Cristion eisiau rhyngu bodd Duw? Wel, nid mwyn cael ei achub, mae'n bwysig gweud hynny, nid mwyn trwy weithredoedd wrth rhyngu bodd Duw nawr bod yn cael ei achub, mae'n methu rhyngu bodd Duw yn ei pechodau, ond allan o ddiolch am gael ei achub. Dyna pam mae eisiau rhyngu bodd Duw. Oherwydd, trwy ras Duw, mae wedi cael ei achub. Ac o ganlyniad i waith Duw yn ddwyf, mae eisiau plesio Duw. A ni'n darllen yn ôl yn yr Hen Testament, yn Ezekiel pennod 36, adnod 26 i 27. Duw nawr yn dweud wrth Israel, rhof i chwi galon newydd, sôn am Cristion nawr, a bydd ysbryd newydd ynoch chi. A wedyn mae'n mynd ymlaen i ddweud, tynaf allan ohonoch y galon carreg, calon caled, sydd ddim eisiau dim byd i'w wneud â Duw, a rhof i chwi galon gig, calon meddal nawr, sy'n ifeddhau i Dduw, sy'n eisiau gwneud ewyllus Duw. Rhof ysbryd ynoch, a gwneud i chwi ddilyn fy neddfau a gofalu cadw fy ngorchmynion. Felly mae pob Cristion nawr wedi derbyn calon newydd, calon o gig, ac ysbryd newydd, wedi derbyn yr ysbryd glân o Dduw. Ac o ganlyniad wedyn, maen nhw eisiau cadw gorchmynion Duw, maen nhw eisiau gwneud ewyllus Duw. Dyna pam mae'r Cristion eisiau nawr rhyngu bodd Duw. Allan o ddiolch oherwydd gras Duw yn ei fywyd. Ac yn yr adnodau, i ni'n mynd edrych yno heno, mae'n sôn am beth yw, wel, rhan o ewyllus Duw i Gristnogion. Mae'n dweud, felly 1 Thessaloniaid pennod 5, adnodau 16 i 18. Llawen hewch bob amser, gweddiwch yn ddibaid, am mhob dim rhowch diolch, oherwydd hyn yw ewyllus Duw yng Nghrist Iesu i chwi. I'r rhai nawr sy'n ymddiried yn Iesu Grist. A'r cwestiwn wedyn sy'n dilyn hynny, lle mae'r Cristion nawr yn darganfod ewyllus Duw, yn darganfod yr hyn beth sy'n plesio Duw? Wel, yng Caerdydd, yn y Beibl, i ni gallu darganfod. Dim yn ein hunan, dim wrth edrych fewn ein hunan, ni'n darganfod beth sy'n plesio Duw, ond yng Caerdydd, yn y Beibl, mae Duw nawr wedi datguddio ni yn ei air, yn gyntaf oll y ffordd i achawdwriaeth. Os nad ydych chi eto wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist, wel, mae'n galw chi ddod i ymddiried yn Iesu Grist yn ei aberth iawnol ar y groes. Dyna i chi. Felly mae'n datguddio chi. Mae'r gair yn datguddio ni ffordd i achawdwriaeth. A wedyn, i'r Cristion, i'r un sy'n ymddiried yn Iesu Grist, mae'n dangos y ffordd
o fyw sy'n ei blesio ef. A mae'r cyffes ffydd y bydyddwyr nawr yn dweud, ymhenod 1, paragraff 1, mae'n dechrau gyda'r geiriau yma, yr ysgrythurus sanctaidd yw'r unig reol ddigonol, mae'r gair digon yma, mae'n ddigon, mae'n sufficient yn Saesneg, ddidwyll a sicr o bob gwybodaeth, ffydd ac ei fuddod cadfedigol. A wedyn ymlaen ar ddiwedd y paragraff yn dweud, mae Duw yn datguddio ei wyllus i'w bobl ef, Crisnogion yn ei ysgrythyr. Felly yn ysgrythyr, yng ngair Duw, mae'r Cristion yn gallu darganfod beth sy'n rhyngu bodd Duw. A mae Paul wedyn, fel wnaethon ni glywed bod yma, yn ail lythyr Timotheus, yn dweud amdano'r ysgrythyr yma, a'n dweud am Timotheus, ath fod yn blentyn yn gyfarwydd ar ysgrythyrau sanctaidd, sydd yn abl i wneud yn ddoeth, a ddwy'n i achwdwriaeth trwy ffydd yng Nghrist Iesu. A wedyn mae'n dweud y mae pob ysgrythyr wedi ysbrydoli gan Dduw ac yn fuddiol i fforddi a chryddu a chwiro a disgyblu mewn cyfiawnder. Felly y darperir pob un sy'n perthyn i Dduw a chyflawn ddarpariaeth ar gyfer pob math o weithredoedd da. Felly mae'n cael cyflawn ddarpariaeth, popeth sy'n angen ar gyfer pob math o i wneud ewyllus Duw. Felly yn y Beibl mae'r Cristion yn darganfod beth sy'n plesio Duw. Ac felly heno, ni'n mynd edrych ar 3 peth o'r adnod yna, 1 Thessaloniaid, penod 5, adnodau 16-18. Yn dweud 3 peth. Felly mae'r rhai sy'n ymwneud yng Nghrist fod i lawenhau bob amser, gweddïo'n ddibaid ac ym mhob dim rhoi diolch. Mae 3 peth yma nawr yn agweddau allweddol o wyllus Duw ni yng Nghrist. Felly gadewch ni edrych ar heini yn fyr nawr. Felly yn gyntaf, y wyllus Duw i Gristnogion yw ei bod yn llawenhau bob amser. Felly pob amser nawr. Dim ond rhai amseroedd, ond bob amser. So pob tro mae'r cloc nawr yn tico, chi'n glywed y tic-toc, bob amser nawr, pob tro, i ni fod yn llawen. A mae'r gair llawenydd yn ymddangos yn yr ysgrythyr nawr bron i 200 o weithiau. Ac yn yr Hen Testament, a fi'n siŵr bod chi'n sylweddoli, mae wedi llenwi a llawenydd, mae'n llawn llawenydd, ac yn enwedig nawr y salmau, salmau llyfr emynau yr Iddewon. A mae'n dweud yn Salm 66 adnod 1, bloeddiwch mewn gorfoledd i Dduw, yr holl ddaear, canwch o goniant ei enw, rhowch iddo foliant gogoneddus. A wedyn, salm arall, curwch ddwylo yr holl bobloedd, rhowch wrogaeth i Dduw a chneuon gorfoledd. Felly dyna ni, mae'n llawn llawenydd. A Eseia wedyn yn sôn am lawenydd tragwyddol, yr rhai sydd ar ffordd i Sion, maen nhw yn mynd i brofi llawenydd tragwyddol ar y ffordd. A mae'r Testament Newydd wedyn yn llawn llawenydd hefyd. A mae Paul, yr Apostol Paul, yn atgoffa credinwyr, mae ffrwyth yr ysbryd glân yw llawenydd. Rhinwedd nawr sy'n bresennol o fewn credinwyr. Mae'n un o'r ffrwythau. A mae'n bwysig nodi nawr i ddechrau, mae nid hapusrwydd yw llawenydd. Mae'n rhywbeth fwy na hynny. Ac wrth gwrs, i ni'n dweud am y llaeth, pryd ni yn llawen, i ni'n hapus, a pryd ni yn hapus, i ni'n llawen. Ond i ni'n gallu cymysgu'r ddau gyda'i gilydd yn hawdd. Ond mae hapusrwydd nawr yn aml yn seiliedig ar amgylchiadau ffafriol, so bod popeth yn mynd yn dda. Felly falle mae'r eich busnes chi, os chi'n sy'n rhan o busnes yn llwyddo, chi'n teimlo'n hapus. Mae teulu yn iach falle, chi'n hapus. Falle tîm chwaraeon yn gwneud eich tîm chwaraeon, pêl-droed, rygbi, maen nhw'n gwneud yn dda, chi'n hapus. Chi'n sylweddoli ar y Sul, ar ôl i Gymru, os maen nhw'n ennill, chi'n sylweddoli pobl yn hapus yn y gynulleidfa ac ati. Os maen nhw'n colli, chi'n gallu gweld yn glir. A falle canlyniadau, aroliadau hefyd, maen nhw wedi mynd yn dda
a felly chi'n hapus. Mae amgylchiadau yn ffafriol. Ond mae gwir lawenydd nawr, llawenydd sy'n cael ei ddisgrifio yn y gair, mae'n llawenydd parhaol. A mae'n teimlad nawr o fewn credinwyr o orfoledd, hyfrydwch a delight mewnol yn y calon, gweitha yr amgylchiadau. So mae ddim yn ddibynnol ar ein amgylchiadau ni o gwbl. Llawenydd yma. A mae gwir llawenydd nawr ddim yn tarddu yn naturiol o tu fewn ni. Felly o fewn creaduriaid sarthiedig, o'n calonnau ni yn naturiol. Oherwydd tu allan i Grist nawr, i ni methu llawenhau o gwbl mewn gwirionedd. Mae llawenydd nawr yn tarddu o bresenoldeb mewnol yr ysbryd glân. Eithon ni sôn am Duw yn rhoi ni calon newydd ar ysbryd glân. A mae'r llawenydd yn tarddu o'r ysbryd glân ar waith yno ni. Mae'n rhinwedd nawr hefyd i ni fod i geisio ei feithrin o fewn ein bywydau ni. Dyna pam mae Paul yn gorchymyn i'r Thessaloniaid i lawenhau. Mae'n rhaid nhw ceisio feithrin y llawenydd yma, ceisio cael ei gynyddu yn ei bywydau. Felly, dim ond trwy'r ysbryd glân mae llawenydd yn bosibl. Yr ysbryd nawr sy'n cynhyrchu y ffrwyth o lawenydd o fewn bywyd y credadyn, ac eto ar yr un pryd mae llawenydd yn rhywbeth mae'r Cristion fod i'w geisio. A mae gwir llawenydd nawr yn dod o Iesu Grist. Felly, nid emosiwn mae credinwyr yn ei greu o'i fewn yw llawenydd. Mae'n rhywbeth sydd wedi cael ei ffurfio o fewn credinwyr wrth i'r ysbryd glân nawr ei cyd-ymffurfio fwy a fwy ar lun a delw Crist. Wrth i nhw cael ei sancteiddio yn dod yn fwy llawen. Mae llawenydd nawr yn tyfu. Ac wrth fyfyrio ar Iesu Grist nawr a'i groes, i ni'n tyfu mewn llawenydd. Wrth i ni dyfu yn ein hadnabyddiaeth ohono ef. Wrth i ni myfyrio ar ei air. Myfyrio ar bwy yw Duw. Tyfu yn y hadnabyddiaeth o Dduw a'i weithredoedd ef. Mae'r llawenydd yn nawr wedyn yn tyfu o'n mewn. Ac wrth gwrs, hynny ddim yn golygu bydd credinwyr yn cael bywyd hawdd heb broblemau. Wrth i gredinwyr nawr cael ei wneud yn debycach i Iesu Grist, wrth i ni cael ei wneud yn fwy fel fe, mae'r llawenydd yn aml ddim yn dod oherwydd hynny. Mae'r llawenydd yn aml yn dod o ganlyniad neu wrth fynd trwy dreialon a dioddefaint. A wrth gwrs mae Crist nawr yn esiampl i ni o lawenhau. Os chi'n cofio tra oedd ar y groes, i ni darllen ôl yn Eseia, oedd yn cael ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill. A wedyn mae'n dweud, mae'n cael ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill mwyn y llawenydd oedd o'i flaen. Yn eidio i Hebreaid nawr pan o diddeg. Mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, fe o ddefodd y groes heb ddiffugio. Felly, hyd yn oed nawr, oedd Iesu nawr yn profi gwg tragwyddol yn ar y groes, nath ei ifeddhau yn fodlon ac yn llawen i wneud nawr y wyllus Duw ei tad. Ac wrth farw nawr, oedd Iesu yn llawen gan ddangos i ni nawr bod gwir lawenydd ddim yn seiliedig ar ein amgylchiadau ni. Ddim yn seiliedig ar amgylchiadau ffafriol. Mae'r llawenydd hyn nawr yn rhywbeth gallwn ni ddweud out of this world. Mae'n rhywbeth goruwch naturiol. Ac i ni yng Nghrist nawr yn dod o hyd i lawenydd yn yr amgylchiadau anoddaf. Oherwydd ni'n gwybod ein bod ni yn perthyn i Iesu Grist. Ac mae ef wedyn trwy ysbryd yn rhoi i ni llawenydd goruwch naturiol i ni. Llawenydd mae'r byd ddim yn ei ddeall. A mi'n siŵr nawr, carchar yw'r un o'r llefydd nawr ola byddwn ni'n disgwyl dod ar draws llawenydd. Ond wrth ysgrifennu o'r carchar, Paul nawr yn ysgrifennu o'r carchar i'r Philippiaid, mae'n atgoffa y credinwyr bod yn rhaid iddyn nhw lawenhau
bob amser yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dweud llawenhewch yn yr arglwydd bob amser, a eto wedyn, fe dywedaf eto llawenhewch. Gorchymyn yw e. A mae'r gair wedyn bob amser yn ymddangos fan hyn. Bob amser nawr yn golygu bod llawenydd i fod wastod yn bresennol y mywyd pob Cristion. Nid yn achlysurol, ond bob amser. Mae Paul hefyd yn dweud bod gwir lawenydd yn yr arglwydd. Mae'r byd nawr yn ceisio ffindio llawenydd yn llawer o bethau yn stwff y byd, mewn arian lle, enwogrwydd, pleser ac yn y blaen. Ond mae Paul nawr yn atgoffa y credinwyr, mae dim ond yn yr arglwydd i ni'n gallu profi a derbyn gwir lawenydd. A nes i ddarllen ychydig o eiriau o geiriadau Thomas Charles ar lawenydd. Dyma beth oedd e'n dweud. Mae llawenydd a galar diwiol, felly galar diwiol sy'n dod oherwydd ein pechodau ni, a mae'r galar yn arwain i edifeirwch, i troi ffwrdd yn pechodau at Dduw. Felly mae llawenydd, dychmygwn am y llawenydd fan hyn, a galar diwiol yn cydfyned gyda'i gilydd ac yn cydsefyll a'i gilydd. Yn addas ac yn ogyneddus, dyma beth o Thomas Charles yn gweud, yng nghalon y credadyn. A wedyn, am galar wedyn, mae achos galar gwastadol, wastod ynddo ef ei hun, yn sylweddoli fod yn bechadur. Ond wedyn, mae achos llawenydd gwastadol yn yr arglwydd. Wedyn ni'n darllen ar ôl Iesu nawr ddod nôl, derfydd achos y galar, ond ni dderfydd byth achos y llawenydd. I ni wastod gyda'r llawenydd hyn. Bydd y galar yn stopo pryd bydd Iesu'n dod nôl, wrth gwrs bydd galar galaru yn stopio, ond bydd y llawenydd hyn yn parhau i dragwyddoldeb. Felly dyna chi, y wellus Duw i Gristnogion yn gyntaf oll yw ei bod yn llawenhau bob amser. Ac yn ail, y wellus Duw i Gristnogion yw ei bod i weddio yn ddi-baid, felly gweddio heb saib na toriad. A yn ôl Catechism San Steffan, dyma beth yw gweddi. Felly gweddi yw offrymu deisyfiadau i Dduw am bethau sy'n unol a'i ewyllus yn enw Iesu Crist, gan gyffesu ein pechodau a chydnabod yn ddiolchgar ei trigareddau. Felly, a wedyn Thomas Charles yn dweud yn eto, gweddi weithiau arwyddiau holl addoliad Duw. Ac hefyd, gweddi yw tywallt deisyfiad ein colonnau ger bron Duw. A ni'n offi'r darlun ni o tywallt popeth o flaen Duw. A beth mae Paul yn dweud fan hyn nawr, dylen ni nawr tywallt ein colonnau o flaen Duw yn barhaol, yn ddi-baid, heb stopo. Dim atal y tywalltiad hyn, bod ni wastod yn byw nawr yn presenoldeb Duw, yng nghwmni Duw. A mae gweddi nawr yn digwydd pan ni'n siarad â Duw. Mae'n gallu bod mas yn uchel, wrth gwrs siarad mas yn uchel, neu gyda'n meddyliau ni. Ac ni'n gallu gweddio wedyn ar ben ein hunan, ac hefyd gyda chrydinwyr eraill. A gall gweddi fod yn rhywbeth spontaneous, rhywbeth sydyn, felly wrth chi'n mynd mas i gerdded, chi'n gweddio yn sydyn. Chi ddim yn dilyn rhyw batrwm penodol, a gall fe fod yn fyr neu yn hir. Neu gall fe fod yr ochr all wedyn yn ffurfio yn dilyn patrwm byddwn ni'n dod ar draws yn yr ysgythyr. Felly mae'r diffiniad o weddi nawr yn y Catechism San Steffan yn cynnwys elfennau ganolog i weddi Cristion. Yn gyntaf oll, mae'n dweud, dylen ni gynnig ein dymuniadau i Dduw mewn gweddi. Mae rhaid ni gofyn am bethau os yw yn ôl y wyllus Duw. Oherwydd, pan fyddwn ni yn gofyn am bethau sydd yn cyd-ynffurfio i wyllus, mae'r arglwydd yn rhoi ni yr hyn i ni'n gofyn amdano. Fel ni'n gweddio fe yng ngweddi'r arglwydd, gwneler dy ewyllus. I ni eisiau i wyllus Duw
gael ei wneud. A mae diolchgarwch hefyd yn elfen ganolog o weddi sy'n anrhydeddu Duw, a wedyn cyffesu ein pechodau. A gan wybod wedyn fod Duw yn ffyddlon ac yn gyfiawn i faddau ein pechodau, os ydyn ni wedyn yn ymddiried yn Iesu Grist. Ac wedyn, y gweddi wedyn o ffrymu yn enw Iesu. A yn syml nawr, fel nes i ddweud, gweddi yw siarad gyda Duw. A mae Paul fan hyn nawr yn gorchymyn i gysogion nawr i weddio ar Dduw bob dydd. Yn y gwaith, felly pan ych chi mas yn y gwaith nawr, neu wrth gysgu. Wel, nid wrth gysgu, sori. Ond mae Paul ddim yn golygu nawr bod ni'n gweddio mas yn uchel nawr wrth i ni gysgu, dyna beth ydyn ni'n meddwl. Ond ein bod ni yn ein bywydau ni, yn byw yn bywydau o flaen gorsedd gras yr arglwydd, yn gofyn ystod am y ras a thrigadd, byw ein bywydau nawr yn ddibynnol ar yr arglwydd, am ein bara beunyddiol ni, bara beunyddiol ffisegol ac hefyd ysbrydol. Felly y pethau ffisegol a pethau ysbrydol, wedyn ni'n gallu gofyn am hynny gogoniant i Dduw. Felly mae Duw nawr eisiau clywed gennym ni, a dylen ni byth oedi mynd ato ef yn enw Iesu trwy aberth cymod Iesu ar y groes. Ac oherwydd aberth Iesu ar y groes, mae ffordd wedi agor, wrth gwrs, i ni fynd i fewn o flaen gorsedd Duw, ac ni'n gallu aros yna, am hynny yn fraint fawr i ni. Felly dyna chi, yn ail ewyllus Duw i gysogion yw ei bod yn gweddio yn barhaus. A wedyn, yn drydydd wedyn, bod y ewyllus Duw i gysogion yw bod ym mhob dim i roi diolch i Dduw. Felly ym mhob sefyllfa i ni fod i roi diolch iddo ef. Felly diolch yw cydnabyddiaeth o heilioni a charedigrwydd. Ni'n diolch i bobl am roi pethau i ni fel arfer yn mateb trwy ddiolch. Felly diolchgarwch yw mateb y galon i ras, i roddion. A ni'n darllen yn Salm 117, yn dweud, molwch yr arglwydd, yr holl genedloedd, clodforwch ef, yr holl bobloedd, oherwydd mae ei gariad yn gryf tuag atom, ac y mae ffyddlondeb yr arglwydd dros byth. Molwch yr arglwydd. A ni'n gweld fan hyn am y salmydd yn llawn diolchgarwch. Mae'n llawn moliad i'r arglwydd. A ni'n cael dau reswm pam. Oherwydd cariad cryf yr arglwydd. Cariad di-ddiwedd yr arglwydd tuag at ei bobl. A hefyd ffyddlondeb yr arglwydd i'w bobl. A mae yna ddau bwynt yn neidio allan o'r salm. Yn gyntaf, mae'r salmydd yn nodi pwy ddyle fod yn ddiolchgar. Ydy'r salmydd nawr yn credu mai dim ond Israel yn unig dyle rhoi diolch i Dduw, a moli Duw. A dim ond jyst yn gyfyngedig iddyn nhw. Wel, na, dim ynny i ni sylweddoli gyda'r salmydd. Mae'n dweud yr holl genhedloedd, pawb o bob man. Mae pawb fod i roi diolch i Dduw. A mae'n swnio fel bod y salmydd yn edrych mlaen nawr i'r moliant a fydd ac sydd nawr yn nefoedd. Datguddiad i chi penod 7 adnodau 9 i 10. Mae'n dweud ar ôl hyn edrychais Iwan nawr ac weled dyrfa fawr na allai neb ei rifo. O bob cenedl a'r holl lwythau a phobloedd ac ieithoedd yn sefyll o flaen yr osedd ac o flaen yr oen, wedi gwisgo mentyll gwyn a phalmwydd yn ei dwylo. Yr oeddent yn gweiddi a llais uchel. Un Duw ni sy'n eistedd ar yr osedd ac i roen y perthyn y waredigaeth. Yr oedd yr holl angylion sefyll o amgylch yr osedd a'r henuriaid a'r 4 creadur byw, a syrthiasant ar ei wynebau ger bron yr osedd ac addoli Duw gan ddweud Amen. Un Duw ni y bwr mawl a'r gogoniant a'r doethineb a'r diolch, a'r ynhydedd, a'r gallu, a'r nerth byth bythoedd. Amen.
Felly dyna ni, y darlun mawr, cipolwg o'r gogoniant. Pawb yna, methu helpu, ond i syrthio lawr. They can't help it, dyna'r term Saesneg, ond i syrthio lawr i foli ac i ddiolch i Dduw, ac i'r arglwydd Iesu Grist. A dyma ein hymateb ni nawr yng Nghrist i gariad Duw, a deioni Duw a'i ffyddrondeb ef, ein hawn ffyddrondeb ni. A mae'r salmedd wedyn yn ddiolchgar hefyd am bethau nid yw ef yn ei heiddi. Mae ddim yn credu bod yn heiddi fe o gwbl. Mi'n gwirionedd, mae'n dim byd i wneud ag ef beth mae wedi derbyn. Mae dim ond i derbyn rhoddion anheiddiannol o law Duw. Felly dyn ni, mae'n sylweddoli mae gwrthrych cariad Duw ef a gwrthrych glas Duw a'i ffyddrondeb. A na i eto dyfynnu Thomas Charles i orffen nawr. Mae'r ysbryd glân yn llenwi y gwaredigion a diolchgarwch ac am mawl tragwyddol, trwy ddangos iddynt ei gweiledd trienus ei hunan a mawredd gogoniant Duw, ei anfeidrodd ddaioni a'i ddoethineb yn ei prenedigaeth nhw, a parha ei diolchgarwch pan na byddo angen am edifeirwch maddeiant a ffydd. Felly yn y nefoedd, bydd yna diolchgarwch am byth, a bydd yna, wrth gwrs, moliant am byth a llawenydd tragwyddol. A mae'r diolch nawr yn dechrau nawr, ac i ni fod i diolch i'r arglwydd ym mhob dim. Felly ni wedi dysgu hyn o nawr. Mae'r rhan o Llys Duw i ni yn yr arglwydd Iesu Grist yw i lawenhau pob amser, gweddion ddibaid a diolch ym mhob dim. Felly gadewch i ni wneud hynny nawr. Llawenhau, gweddio a diolch pob amser. Allan o ddiolch, nawn ni wneud yn allan o diolch wedyn am gael ein hachub. A wrth gofio beth mae Crist wedi ei wneud i ni a holl a ddywydion sicr Duw yn yr Efengyl. Felly Dduw y byddor gogoniant i gyd. Amen. Felly emyn rhif 554 i orffen. Boed fy nghalon i ti'n ddeml, boed fy ysbryd i ti'n nith, ac o fewn y drigfan yma aros Iesu, aros byth. Gwledd wastadol fydd dy bresenoldeb un. Felly emyn rhif 554. Amen.
ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw y Tad, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a byddo gyda ni oll o'r awr hon ac hyd yn oes oesoedd. Amen.